Azovstalge ücüm etti, amma Herson vilâyetiniñ sol tarafında can berdi. Aqyarda Ukrayinağa qarşı göñülli şekilde cenkleşmege ketken işğalcini defin ettiler. Şeerniñ gaulâyteri Mihail Razvojayevniñ degenine köre, söz Valeriy Stadniçenko aqta kete. O, Rusiyeniñ Qara deñiz flotunıñ 810-ncı ayrı deñiz piyadeleri brigadasınıñ askeri edi. İşğalci akimiyetniñ degenine köre, o, Mariupol işğalinde iştirak etti, Ukraina qaramanları mudafaa etken Azovstalge ücüm kerçekleştirdi. Soñra Stadniçenko sanki dersin Vuhledar istiqametinde cenkleşken, anda da yaralanğan, amma buna baqmadan silâhnı bıraqmadı. Neticede Herson vilâyeti Krınki qasabası yanında yoq etildi. Aynen anda şimdi Ukraina Baş ştabı bildirgenine köre, ağır ve şiddetli çatışmalar kete. Rus işğalcileri Ukraina askerlerini Dnepr özeni yalılarında keri qaytarğan bazı pozitsiyalarından itermege tırışa. Herson ve Qırım memuriy sıñırlarında yerleşken işğal altındaki Geniçesk şeerinde hain Kirill Stremousovğa bağışlanğan hatıra duvarı yapıldı. Onı Ukraina adlı yerli kinoteatrniñ arqa duvarında resim ettiler. İşğalci akimiyet bu teatrniñ adını tezden Rusiye dep deñiştirdi. İçeride ise sergi açtılar, anda Stremousovnıñ fotoresimlerini ve teşviqatçılarnıñ kameraları ögünde çıqışta bulunğanı Z-futbolkalarını taqdim ettiler. Bu ekspozitsiyalarnıñ yanında Stremousov aqqında propagandistik film kösterdiler, anda onıñ beşikten mezara qadar ömrüni añlattılar. Vse ravno ya ne verю, şto ego net. On, on s nami, on jivoy, prosto uehal na bolşoye zadaniye. Daa eki afta evelsi Qırımnıñ işğalci akimiyeti ihanetçi Stremousovğa abide tikledi. Eykelni hainniñ ölüm kününe bağışlap Aqmescitniñ qabristanında yerleştirdiler. Herson vilâyetiniñ işğal etilgen qısmınıñ işğalci reis muavinini añmağa diger gaulâyterler de keldi. Olar arasında Vladimir Saldo, Evgeniy Baletskiy, Sergey Aksönov ve Mihail Razvojayev bar ediler. Otkrıtiye pamyatnika Kirillu Sergeyeviçu Stremousovу okonçeno. Hain Kirill Stremousov keçken sene doquzıncı noyabr künü Geniçeskte öldi. Onıñ arabası üzerine balaban yük arabası yürüdi ve qaza yerinden tezden ğayıp oldı. Amma darbe öyle küçlü edi ki, Hersondan Qırımğa qaçqan ihanetçiniñ arabasınıñ zırhları dağıldı. Meraqlısı şunda ki, işğalci akimiyet qaza qabaatlılarnı qıdırmağa bile tırışmadı. Çinli turistler Aqyarnıñ altyapısını dağıta. Eñ azından bundan yerli memuriyetniñ işğalci yolbaşçısı Larisa Ostapenko emin. O, açıq şekilde ksenofob bir çıqışta bulundı ve bunı ruslarnı qorçalağanınen añlattı. V частности, как раз и китайского туриста. В первую очередь, этот турист, который не привозит денег в регион, он скупает золото, он скупает наши какие-то драгоценные вещи, но при этом при всем инфраструктуру разрушает капитально.